1944 bisingo khopjanai rongmala Santaram parao bubagra keplai engmane tuite tipra hastini joto tipra sa lokurok bisi kedug romoi satok pitok khlaijak pani yakni yok sama mankha jeng tabu khambai jogol baite baji perma bai tongthoklai mosalai ke hanoi sawikhnaraka abono karibote borsaka IPF ti bodolok tipra mothano taldok ni bagai achugi ma tongnai te bukugo selote thepai rjago hinmani kokno chajagya engei Pirok Murukha Thakur Chand Deborma nani disini mangpliwa. Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani. Jora sopai ka bakuk song takuri shonai nani. Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani. Jora sopai ka bakuk song takuri shonai nani. Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba. Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba. Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani. Jora sopai ka bakuk song takuri shonai nani. Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani. Jora sopai ka bakuk song takuri shonai nani. Sagno bedo guirkha bubagrale bini nini ani thamsani chobani bag Sagno bedo guirkha bubagrale bini nini ani manthaino sarnani bag thamsa ngai choba khaye hano narna hani bagai sagni thunyo diui kelangnai Thansha angai choba khlai hano narnai hani bagai shani thino rwai kelangnai Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani. Jora sopai ka bakuk song pakuri shonai nani. Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani. Jora sopai ka bakuk song pakuri shonai nani. Yo kalai basa number 1 Omong kei Rongmala Santaram para hinggago hingga omong kei cinmo san number 1 Owato sungje tini tong thoklai mani hingkei sung 75 বছরনি পরে সিনি বুবাগ্রানি tui phangbai tui dulmani bai sung tini sini ti prasangni thangnani lama kaisa mankha boni bagino sung tini joto Chin parani elakani joto strai khonai tioi sung tini jotono kha tongthokjak kha sarangjak sung mahaikene tongnai sung thya sakno sung sini bubagran logi tongnai jogoro joto parani strai khonai jotono tongthokjak kaisa khanamani activity songtabuk je saitongo tipramo thorok 6 mas ni bisingo selotet bukugo thepai rajaka tai tongthogoi malia meeting rok khlai melia amno nungtam kok phire muruna kok phire mung to sung jotono saimano tipramo tha je mohaike tini sini bubagra je tini 6 din sai ninga tongmani bisingtoi mohaike tu mane sini tiprasa thangnani lamano tu mani abono borok kebango othaja borok bui khlaimano pointo kebango borok khabule khlaimania boni bagini borok kotogilun sanai sung bongni kokno apti kokno sung bisas khailia sung nukha o thanai obo phro 18 go borok eko obo lama kasumani borok adam madra roke phaimani chini borok apti rongno sung tei bisas khailia boni bagini sung tabu chini bubagra kaisano bisas bubagra simino sunu mathangnai boni bagini jotto paren sai khonai sung bubagra no asaino sung tongnai bubagra ja khayo sung abono khainai asati basa number 1 tomo Cinmo Rongmala Santaram para sai number 1 sab nin mung sagade ani mungkai Thakur Chand Deborma ang blog ni sini solang konstitusi blog ni secretary